ho ja batho pele ho COVID ba ne ba dumela hore bophelo ba bo fihletse, empa ha o so ka sheba hangata dikgwebo tse ngata batho ka bomong maphelo a putlame ka mora COVID-19. Ba bang nentse ba ile ba leka hore ba bolokela ka moso, empa jwale ile ba se kgahla se seholo ka nako e telele, empa ha ne ile ba o le motho e motjha kapo nna le wena re seng re batla re le jwale re le banna ba dilemo di batlang di le mahareng re ile ra qala ka nako re ka be re ile ra bokella hore sesiu sa rona be se ka etsa hore le ha COVID e fihla ebe re feta dilemo tse 5 e le hore ntho e kgolo mona ke ho leka ho bontsha hore ho bohlokwa haholo ho budgeta tjhelete ya hao, ho bohlokwa haholo ho latelle tshebediso ya tjhelete ya hao hore na e tsamaya jwang. Ho boetse ho bohlokwa hore ha o fe o pasitse mokgahlelo o nyolonyolele mokgahlelong o ka hodimonyana wa ho boloka. Tumelo e kgolo ya Basotho ko ga baneneng hore o boloke o tlameha ho be le tjhelete e ngata, gona re ha se hore na o fumana bokae. Ho bohlokwa ko hore karolo e itseng ya tjhelete eno ha fela o e boloka ka moso o tla tseba hore o tseba ho etsa sesiu se o ka tsebang hore o etse jwang, o be le ho o bitsang letsete. Mme sepheo sa ho tsetela ke hore ha re o leke hore o iphidise ka thata hona jwale ka tshepo ya hore ka moso o tla ba hantle. Ke hobane ntho e kgolo ke hore re batla hore o be Mosotho ya nang le ntho e re ketellang re bitsa financial freedom. Ko hore ha re batle Mosotho ya miserable, Mosotho ya nahanang ho ipolaya hobane jwale o sa a setse morao ke mekoloto e mengata haholo. Mosotho a batlang ho tlohela mosebetsi kapa jwale a sa fihla be a baki ka tshebetsong, eba ho ntsa le teng ka mona a baleya beng ba ditjhelete. E le hore ho bohlokwa hore hle ha re ka ra leka hore re tshwareng ditaba tsena ka nako ena re santsaneng re sebetsa ka thata, re na le energy, ebe ke yona re di tshwarang hantle hobane ha o so le retired jwalo ntse e imetswe ke mokoloto kapa o bile o kena ho mong o sa o hlokeng, imagine o fokotsa ditshiu tsa hao le tsa bophelo. E le hore ntate re ha re sebeditse hantle ka ditaba tsena, re boloka ka nako, re tsetela ka nako, menyetla ya rona e meholo ke ya hore baneneng re tla ba le setjhaba se ka moso se betere ho feta rona. Bona hana jwale re se re batla re le boemong bo re seng re sa tsebe re tla etsa jwang, empa ntate ke le ka bolela ka ho ja batho pele ho COVID ba ne ba dumela hore bophelo ba bo fihletse, empa ha o so ka sheba hangata dikgwebo tse ngata batho ka bomong maphelo a putlame ka mora COVID-19. Ba bang nentse ba ile ba leka hore ba bolokela ka moso